Betemu begulai baru kita enggau aku nya Tan Sri Tuan Raja ba cherita hospital kitai tampung kedua iya. Ba dini agi enti ukai ba channel Panggau Libau TV. Agi ngat kita kemari dini kitai ngelengka ke iya. Uhh. Ba senentang Audrey tu tadi ka tama ke bilik iya sekali iya ngasai ke bisi orang. Au. Belawa. Ngimbas belakang iya. Bukai enda iya meda kaban iya siku nurung ke tangga nadai dipeda agi. Aa nya iya. Au nama. Ngasai ke utai balat baka nya kadi wai. Au ati enda nanya. Nyuka luput sema ku jaku laban nadai meda orang tumbuh te bisi ribut angin. Au. Iya tadi ke diwai nadai nya agi laban ngasai nyuka luput tadi duai lalu buka iya pintu tum tambit lalu tambit iya baru pintu lalu kunchi iya pintu iya nya tadi. Udah tembu ngadu-ngadu kediri laban nyikap diri deka tinduk udah nya tadi iya perlu duduk. Duduk ba mija uhh keti nya mija nganta iya nya ke bisi cheremin nya. Dia iya duduk tadi macha bup enda lama tau macha-macha utai kena iya gawa meh nya tadi. Enda berasai iya ke macha bup nya tadi ku cherita ke deh wai. Lalu tetinduk nyeh muntang endar ga nya tinduk tadi engka nya bai kelalu kenyang kini bai kelalu lelak kini da gawa. Tinduk iya nya tadi bup nya dia meh agi telenga-lenga baka nya. Lampu nadai dipadam agi tebuka magang-magang. Jenak iya nya tinduk ku iya. Udah nya tadi nya ke ngenyit tedani. Nama kebuah iya ngenyit tedani? Laban iya ngasaika pending iya. Tak bisi asai ke ditelai orang. Pending iya asai ke bisi orang nelai bejaku bejaku kedumu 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 didinga iya. Betul bendar semak ba pending iya nya. Nya meh ngasuh iya angkat lalu enchelak mata iya palu tekenyit sereta kesal ke diwai. Laban iya ke ngumbai bisi orang tama ke dalam bilik iya ke iya. Tang nadai ga nya. Au. Lebuh maya iya angkat nya tadi, tekenyit nya tadi. Iya ukai tekenyit, iya tekenyit tadi lalu bediri nya. Sereta nya mega iya lalu bisi tedinga ke nyawa orang indu nyabak datai ari mua penyan tauka jenila dapur alai ke muka jenila nya tadi bisi meda rumah mayat seberai din. Bunyi indu nya nyabak enda ingar. Mit bunyi indu nya tang didinga iya. Au dui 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 nya nyabak. Eh engka orang ngabas bala ke mati dia. Engka nya mati sidin tengah malam tu tauka mati maya sakit kini. Engka bala sida sebilik datai ngabas niang kiya. Pia ku ati Audrey wai. Iya kena penyamai ke ati menya tadi laban enti orang mati tengah-tengah malam datai bala menyadi bala apai indai tadi ngesah niang nya uhh keti nya ke mati nya tadi sigi ke belakang ka magang-magang orang ke tisi ke sigi penuh rumah mayat nya ba luar nya tadi nya ke didinga iya tang maya nya iya alit ati ke deh wai. Bunyi nya, enti bunyi enti orang nya nyabak ke orang mati ba dia tadi tentu mayuh sereta chapuh. Tang ke sekali tu didinga iya tak bunyi siku aja indu nya dui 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 nyabak. Audrey tu tadi mai ati ke berani deka nentu ke dini sereta nama munyi utai nya. Iya penelu pansut ari pangking iya. Iya penalu pejalai belubah-lubah-lubah ngagai jenila iya nya tadi. Sereta iya muka luk tauka kunchi jenila nya, iya penalu nukang ke pintu jenila iya nya. Dia iya ngasaika ribut chelap amat ribut ke diwai. Sereta iya merening ke seberai kin ba bilik mayat nya dipeda iya, bilik mayat nya. Tutup. Pintu tutup. Siku mensia pan nadai bekedayau ba sebelah tanah nya dia. Nya, sapa ke nyabak nya tadi? Nya iya. Au meda utai nya tak lain tadi ukai orang ukai mensia menyabak nya antu menyabak nya ku iya ke deh waya lalu nutup jendela nya baru. Enti nyukai nyawa orang ke nyabak, nyawa sapa nya? Akai nadai ngetu-ngetu utai ngachau aku tu. Enda siti-siti, enda siti-siti. Ku iya ke dek wai mut-mut bejaku kediri sambil iya ke bejalai pulai ngagai bilik pangking iya baru. Nyadi padam ke lampu bilik besai, padam ke lampu pangking iya, idup ke lampu tinduk. Iya lalu gali bebungkur. Nyadi ko Audrey tu tadi maya iya gali bebungkur nya sekali dagi iya bisi ninga munyi nyawa indu nyabak ari datai mua jenila nya tadi. Tang ke sekali tu iya enggai angkat. Iya enggai angkat biar mati biar idup enggai angkat. Laban iya nemu enti sekali dagi yakin agi buka pintu nya iya nemu. Iya sigi meda utai nya dia. Manah ni ba angkat ku ati iya din. Bebungkur mentua tuai, bungkur apus. Udah nya tadi pemuas ke bungkur apus nya kasak kiba kasak kanan tetinduk tudah tuai. Maya iya tinduk dia iya bisi bemimpi. Nyadi dalam mimpi nya iya meda iya empu tu tadi benung bejalai dalam kampung puang. Au lebat amai kampung mayuh amai kayu ku iya. Besai besai kayu. Tang maya nya siang hari ukai malam. Iya tu tadi dalam mimpi iya dipeda diri tu tadi iya tesat. Au ngiga kiba ngiga kanan jalai pansut ari kampung puang nya tang nadai iya tepeda ke jalai puang. Tak, ni ketuju kaki menya ke dek wai, singkang ka aja, ku ati eh, ko dalam mimpi iya nya din. Dia maya pengelama udah bejalai, dia iya palu rembus. Rembus itu tadi ba siti utai ke tawas. Ba siti utai ke tawas. Nyadi ba utai ke tawas nya, baka kitai ke meda padang nurai mimbul nya wai bisi siti tengah-tengah padang nya tadi langkau orang. Enda besai, enda gemit tang langkau orang. Kin nya, nguji bejalai ngagai langkau nya kin deka nanya orang ke empu langkau ni jalai pansut ngelari kediri ari ke tesat dalam kampung puang nya ku ati iya. Benung iya ke bejalai ke datai ba din tadi. Dia deh, iya enda mukai-mukai tak bisi ninga. Nyawa orang tu tadi ke diwai. Nyawa orang nya tak ngangau ke minta tulung. Au minta tulung, tulung, tulung ku orang nya baka ke benung dituntung penusah didinga iya. Nya meh tadi Audrey tu tadi ke diwai lalu belawa nuju ke rumah nyangka nya orang nya sakit tasah pan nama semua. Datai iya ba mua pala tangga tadi iya perlu nyilak ke pintu langkau orang nya. Sereta iya nyilak pintu langkau nya dia sekali dagi iya nyu asai ka labuh karung kin. Nemu nya pintu ke diju ke dibuka iya nya tadi nadai utai kusung asai ke iya ba atas bukit enti sekali dagi iya nyingkang iya sigi labuh. Audrey madah dalam mimpi iya nya tinggi bukit nya ko iya enti iya nyingkang iya sigi labuh ke baruh kin. Nya. Sereta nya tadi iya perlu tedani ke diwai. Au mimpi remban meh nya tadi. Sereta iya tedani dia deh mata Audrey tu tadi betul bendar betemu enggau satup enggau mata siku orang indu kena dikelala iya. Indu nya dipeda iya. Ngena baju gaun chelum. Indu nya tadi tak merening iya ke gali nya. Sema ku jaku mua indu nya enggau mua iya setakah sejengkal aja sema ku jaku. Iya meda buk indu nya panjai ke diwai. Enda entu terang tang bisi peda laban senayau lampu malam nya kecheli-cheli nya wai. Indu antu nya tak ninggang iya tang enda ninggang iya. Iya ngasaika terimpun ari ditinggang orang. Tang iya meda indu nya tak begantung. Au. Terengkah enda indu nya tadi tang meh ba mua iya betul bendar mata Audrey tu enchelak meda indu nya. Mua indu nya ga jai kedi wai mata ga melut ga mirah buk ga jai kedi kedi wai. Nya ga bau but. Audrey tu tadi nguji deka angkat engkebut sereta nyerauh minta tulung. Tang meh lebuh maya iya ka engkebut enda ulih ka engkebut enda ulih ka engkebut enda ulih kaki enda ulih engkebut jari enda ulih engkebut mulut enda ulih rerauh mata aja ke peli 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 tang dalam ati sigi ka engkuda kiba engkuda kanan tang enda ulih lekat meku meki tubuh iya nya tadi enda ulih engkebut aa nama deh ku iya mati iya nya semalam nya. Dempa antu dibunuh antu nya legi, ku iya ke diwai. Berapa kali ka nguji engkebut engkasak au enda ga ulih enda ga ulih udah meh nya. Parai meh ku iya. Nyadi Audrey tu tadi iya ngai meda mua indu nya takut. Iya lalu mejam ke mata iya baru. Au udah iya nyu lantang-lantang agi seput iya tadi. Buka iya baru mata iya, agi ga meda indu nya, agi merening iya. Indu nya sebak amai enggau iya gali nya. Nya ku madah ke diri singkal aja pemanjai mua doi muti kena besatup ke diri wai. Buk nama dingira pemanjai-manjai buk nya tadi. Asai ke asai ke bisi orang ninggang tubuh iya. Tang ina pedis asai ke iya. Nadai. Nadai keni tak nadai ulih engkebut, ko Audrey. Baru iya ingat. Indu ke dipeda iya maya nya diatu nya sebaka enggau indu ke dipeda iya lebuh maya iya merening cheremin aaa endur iya nganta nya malam nyin kemari ke bediri ba mua pintu nya. Betul-betul indu nya indu nya sama. Ko orang wai baka tu. Ku ngajar kita enti kita ulih teringat ke tu lebuh maya kita ngasai ke utai baka tu. Ka angkat enda ulih ka angkat enda ulih kita tadi kita udah dani ka nyerauh enda ulih kena tindih munyi ku jaku kemaya hari diatu ku diwai. Di ka nyerauh enda ulih mulut enda ulih bejaku jari kaki enda ulih engkebut uji kita uji ku utai tu dajar ku tu. Engkebut ke nuan siti aja dulu iya nya indu tunjuk kaki nuan. Kebut kebut ke di dulu uji ke lubuk gaga lebuh lubang gaga lebuh lubang kebut ke di indu tunjuk kaki kebut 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 ke di ke nya udah nya kaki di enggau kebung kebut magang. Udah nya legi baru iya ulih engkebut siti tubuh nuan. Uji ti kita kala kena utai tu pila lusa bisi kena utai tu ingat ka jaku ku tu uji engkebutkan ari indu tunjuk kaki nuan dulu. Nyadi tu petua orang tuai. Au aku kala dajar orang utai tu suba. Ke nya. Nya meh aku ingat ku utai tu. Tang aku empu enda kala nguji laban bedau bisi kala kena utai nya uhh kengka ke diatu bedau enggai ka kitai minta sigi enggai ngajih enggai minta tu ai. Tang nadai salah nyimpan penemu dulu nyangka utai pila lusa nyadi. Uhh kira ke bisi ngelima minit suba ku jaku yang kebut kebung kebut indu kaki nya tadi nya baru iya. Ngasai ke semua tubuh iya tau ulih kebut iya pan lalu ngenyit angkat ke di wai. Sereta iya angkat, iya nadai meda indu nya agi iya. Angkat iya pasang iya lampu bilik pangking terang nadai meda utai. Pansut ka ke pansut iya ke bilik besai terang ka nadai meda utai. Ati nama deh ngira ke di wai. Meda utai nya terika meh ngachau iya. Iya nangi takut ke ti nya iya nya cheremin bilik pangking iya nya. Ambi iya kain tulah iya tutup iya cheremin bilik pangking laban iya nangi ke meda indu nya baru. Iya bejaku kediri. Ti kita nya antu anang ngachau aku. Aku tu mensia ke nadai tekelu ulih. Aku tu mensia ngapa anang ngachau badu ngachau aku kita. Laban aku nadai ga kala ngachau kita. Aku tu semina orang datai nyangkai diau ditu enda lama. Pegila lusa pindah meh aku tu hari tu. Pia ku iya bejaku enggau antu. Bejaku ngapa baka kitai ke bejaku ngapa ke nya. tau. Nyadi ko iya nusi baka tu. Pengudah malam nya iya ke bejaku baka nya, keru semengat ku cherita wai. Lama iya udah narai kena kachau kira ke bisi sebulan takah iya narai kena kachau utai nya agi pengudah iya ke bejaku baka nya tadi. Nyadi ingat kita bakih iya siku au bakih ke sepiak nya indu te benama Mary nya iya nya pan sama mega balat kena kachau utai. Pengudah Audrey tu nadai kena kachau utai, nyangka nya antu nya pindah ngagi sepiak kin iya din ka kachau antu ke diwai. Au. Iya tadi nyu enggai tinduk kediri. Nyu mai bakih iya tinduk bedin tadi. Nyu mai bakih meh nya nyu takut tinduk kediri deh wai. Kira bisi takah sebulan Audrey tu tadi nadai kena dikachau antu agi. Nyadi bisi deh bulan siti nya tadi deh wai ku iya nusi. Malam nya bulan purnama. Udok ngai ngetu ngetu nyalak mayuh ukui ga ba hostel sida diau nya tadi ukui orang meh nya kena tupi orang bejalai kedayau kedayau sebelah nya merung meh ukui nya tadi sereta meh ukui nya merung tadi ke diwai dia Audrey au nyerenggat bulu pegu iya ish lain bunyi ukui nya ko iya ke diwai. Iya pan lalu madamka lampu bilik besai laban iya ke tadi ke duduk bilik besai meda TV. Iya pan lalu nuchi kaki beruh ngeli nuchi mua semua da nya betama ke pangking ka tinduk. Padamka lampu pangking, idupka lampu keti nya lampu malam iya. Gali tinduk bebungkur tudah tuai nya tadi. Ingat kita ukai ne aku madah aba cherita siti ke pun tadi nya. Duai iya bakih iya Mary tadi. Sama bekunsi ke siti pintu sepiak ke sepiak. Nyadi pintu ke sepiak ke sepiak tadi betul enda ba bilik mandi seduai iya. Nyadi sepiak nya ba betul bilik mandi Mary sepiak tu betul ga ba bilik mandi Audrey nya tadi. Enti duai muka pintu nya sama sepiak-sepiak bepeda meh seduai iya ko cherita ke diwai nyadi nya tadi pintu alai enti bisi nama-nama penusah ba bilik siku-siku ulih lari ari pintu nya. Ti baka angus ke nya tadi. Benung deh Audrey tu tadi ke diwai. Baru ka tinduk. Dia mia tak ninga. Bisi bunyi orang ngetuk pintu ba dalam bilik mandi nya. Ukai pintu bilik mandi. Pintu antara tengah-tengah tu wai. Ketuk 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 orang kenya ke wai. Audrey Audrey buka pintu tu jampat Audrey. Kenya ke munyi orang nya tadi ke wai. Apu kala ne bisi penusah Mary sepek nyin ku iya. Iya pan lalu beguai angkat masang semua lampu bilik besai pangking semua. Iya masang lampu jamban iya perlu muka pintu jamban. Iya pan lalu muka pintu tengah-tengah antara seduai iya nya tadi. Sereta iya udah muka ngejuka pintu nya tadi dia iya meda bakih iya Mary benung tama ke jamban. Benung tama ke jamban lalu deka muka pintu ke sebaka nya. Nama kebuah deh Mary? Nama ti ngachau deh? Nama ti nganu deh? Bisi penusah? Ko Audrey. Em. Nadai ku tu ngawa, nadai nama-nama ku tu. Tetinduk ku tu tadi. Tang aku tekenyit. Aku ninga di ngetuk pintu tu ngangau ke nama aku. Madah ke ngasuh nyampak muka. Ko Mary ga madah ngagai Audrey baka nya. Ai enda ko Audrey. Aku ninga di ngetuk pintu tu lalu di ngangau ke nama aku. Ngasuh muka pintu tu jampat nya aku tu belawa tadi. Enda, ko Mary. Aku benung tinduk. Aku ninga dik ngetuk pintu nya tadi. Dik madah, Mary, Mary jampat buka pintu. Jampat buka pintu tu Mary, ko dik. Nya aku tu ka belawa kitu muka. Sekali maya ku ka muka, aku udah meda dik dulu muka. Ko Mary. Udah nya tadi baru seduai iya nemu. Seduai iya sama nadai ngetuk pintu nya. Seduai iya sama nadai ngangauka pangan diri laban udah gali ka tinduk. Reti iya, ukai seduai iya empu pengawa nya. Uhh. Reti iya nya tadi, antu ke ngachau seduai iya nya. Apu, salah tu Mary. Bisi utai ngachau tua. Eh, aram. Manah dek enggau aku tinduk, lalu tinduk kediri ti. Ko Audrey madah ngagai Mary keduai. Mary pan lalu ngunchi uhh semua pintu iya, iya madam ke lampu iya pan lalu beguai sereta pulai tinduk enggau Audrey nya masuk ari pintu jamban ke telengak nya tadi. Tengah-tengah antara bilik iya enggau bilik Audrey tadi. Dia meh duai tinduk keduai. Tarit Audrey tilam panggal pua seduai bela tegaring ulih besai dia enggai pangking. Au nyamai bela besai besai. Dia meh duai tinduk lebuh maya seduai tinduk begulai malam nya nadai ga utai ngawa keru semengat nadai utai ngachau nyentuk ke dani pagi seduai tinduk nyu jenak ku cherita. Au siang hari baka selama gawa meh sida iya. Takah seminggu udah nya tadi. Bisi deh maya tu tadi maya lemai laban sida tu tadi bisi shift pagi, shift lemai. Enti pagi tu nurun pukul enam pulai pukul dua. Enti shift lemai nurun pukul dua pulai pukul semilan malam. Baka nya nya tadi sida betukar-tukar shift deh. Nyadi group sida Audrey enggau Mary tu tadi shift pagi lemai nadai gawa agi. Udah tembu makai penama semua biasa duduk lipak ba luar nya berandau enggau pangan diri cherita tu cherita tu begosip tu begosip nya. Nyadi seduai iya tu tadi ari tingkat satu ari tingkat tiga nurun ngagai tingkat dua. Au ba tingkat dua nya berandau meh enggau bala bakih dia bisi kaban-kaban ke bukai duduk ba bangku tadi. Benung deh sida ke berandau. Dia deh sida iya bisi ninga siti bilik pintu nya dipalu diketuk orang bekali-kali kali ketuk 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 orang nya tadi ke diwai. Palu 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 ra ke nya. Udah nya sida iya bisi ninga munyi nyawa orang nyerauh. Munyi nyawa indu nyerauh. Ke nya. Pu salah tu bisi penusah bakih kitai nyin. Pia ko sida iya ke dua sida perlu angkat belawa agi bakih sida iya kin. Datai sida ba din tadi baru deka muka pintu. Betul bendar bakih sida ke benama Nanti tadi perlu pansut ari rumah tauka bilik iya ke dinga sida bunyi keragak orang nyerauh ngetuk pintu ngagai badu-badu nya tadi. Orang lalu nanya iya, Nama kebuah Nanti? Nama penusah? Nama ti ngachau nuan? Ku sida iya wai. Nai, nadai penusah aku tu. Aku tu kak ngelari ngemansut kediri laban aku bisi ninga orang ngirit bangku ba bilik besai aku nya tadi. Pia mega, bisi orang munyi ngempas ke utai ba dinding aku. Nya aku tu ke masuk kediri, aku mega bisi ninga nyawa orang nyerauh. Pia mega, bisi ninga orang ngetuk pintu aku. Ko Nanti wai, mua iya puchat, iya nyu sengah-sengah, iya nyukat takut. Ko jaku tadi muka pintu luka lari, tang betul bendar iya lalu tembung bala bakih iya dia. Pu, sapa ngutai ke semua utai nya? Ngenyadi-nyadi malam malat nya ti ukai nuan deh nanti. Pia ko Audrey wai. Enda nemu. Iya dini alai dek tadi deh. Pia ko Audrey nanya iya baru. Ii aku tu tadi ba bilik pangking din. Ko jaku aku tu tadi ka tinduk enda lama. Keba laban ke baru abih mandi. Mata tu ngantuk ka tinduk. Tak baru gali tudah aku tadi nya aku ninga utai ngemalam-malam malam malat nya aku tolong angkat. Enda nemu nama kebuah sapa ke empu pengawa nya. Pia ku nanti ke dek wai. Sigi amai laban sida Audrey serta Mary tu ke duduk dia tadi ke duai betul endar bisi endang sigi bisi ninga munyi utai nya. Nya iya. Bala sida ke bukai nadai memunyi magang. Laban nanti madah, iya empu enda nemu sapa ngutai ke nya laban iya benung ka tinduk. Tumbuh te ninga orang nyerauh nyawa indu. Ninga orang ngempas ke utai ba dinding ngingar-ngingar nya. Sida iya nadai memunyi. Oh lengka kitai cherita sida nya tadi udah nya tadi dah nya lusa iya nya. Nyadi maya lemai sida iya tu tadi bisi main. Sukan menya tadi ke dewai. Sida ke sesi pagi nya ukai enda pulai pukul dua bemain sida lemai nya. Sida Mary sida Audrey tu tadi Serenanti tu. Main nama nya aku enda mingat nadai iya madah ke ditu main nama tang main ku iya sigi main. Udah nya tadi dia meh maya pukul enam sida iya pulai. Au ngena kerita datai di ba hostel enam setengah ari sigi dah silau. Maya nya ukai enda ba baruh hostel sida iya nya ba luar depan hostel nya bisi taman bisi ai paip ngena nuchi kaki nuchi jari barang sapa ke bisi kerita tau meli hos sambung ke paip ke ulih nuchi kerita da baruh nya baka nya. Udah orang tu betuchi tuchi magang ba nya Audrey agi iya dudi. Iya nuchi kaki ba kaki kamah nuchi jari ne tadi ke diwai. Benung iya tetung iya tetung iya nuchi kaki nuchi jari nya tadi. Nya iya ke sekali lagi iya ngasai. Tak beribut belakang iya. Beribut belakang iya nya tadi iya ngasai ke bisi orang mansa iya. Weh ku iya, iya perlu angkat giga palik kiba palik kanan nadai agi meda orang. Uhh ku iya. Neh sapa nya tadi deh ku iya. Oh iya pan lalu tembu meh nya. Enda ngira nya beresi ke enda beresi eh baik da bilik lagi mandi meh ku ati iya din ke deh wai. Iya pan lalu bejalai deka niki tangga, tangga tingkat dua, tingkat tiga laban iya ke diau tingkat atas. Benung iya deka niki tangga nya iya ke bisi ninga munyi tapak kaki orang nya ke deh wai. Uih. Ooh. Engka nya bala sida ke datai dudi. Nya nya. Amai menya mensia. Ku iya benyamai ke ati diri empu laban ne ninga rejat kaki orang nya ke niki tangga. Siku enda mayuh. Niki meh nya tadi ke diwai. Niki tingkat tangga dua. Udah nya niki tingkat tangga tiga. Benung dia ka datai ba. Pengujung gigi tangga nyangkai kediri ngagi koridor sida tingkat tiga. Dia ita bisi ninga munyi orang ngangau. Audrey. Orang nya malik iya ke belakang. Lebuh maya iya malik ke belakang, ko iya nusi. Au, ti kita enda pechaya nibuh pechaya ko iya. Tang tu ti dipeda mata ku amai-amai ko iya. Sampai ke diatu aku agi ingat nyentuk ke diatu aku agi ingat utai utai tu dipeda mata aku. Iya nguing malik ngetu bejalai laban bisi ninga nama orang ngangau ke nama iya. Malik iya nya tadi nya iya meda kedi wai. Meda iya nya tadi bisi siti pala indu nyenguk ari dinding tangga nya. Ukai ne tangga tu ukai lurus tangga nya baka bentuk Z nya deh. Niki da nya biluk kiba biluk kanan baru sampai ke atas kin ke nya iya. Bisi dinding antara tangga tiga enggau tangga dua. Bisi siku pala indu nyenguk. Mua iya burak baka udah ngena kapur nya. Baju iya burak. Buk iya panjai. Au pemanjai buk tadi wai sampai kena lantai ke dindik kitai nya. Dipeda benung tuchum ngepai iya. Au tadi kitu ti ko orang nya ke di wai. Benung tuchum ngepai iya. Parai dayah utai baka nya. Oh sereta nya tadi iya panalu. Belawa ari pala tangga nya kin ke ujung kin laban ke bilik iya nombor dua ari ujung deh wai. Datai ba pintu iya din tadi benung iya ka muka pintu sida iya nya ti wai. Tak tiba-tiba ke di wai lampu ba hostel sida iya nya tak tengkelap padam ko jaku kemaya hari diatu black out. Petang tegayam utai nya dia tadi ke di wai nya meh utai nya dia tadi ke di wai. Narai temu tunga tuju utai petang tegayam hari ke sigi nyudah ka malam. Ke malam sigi udah malam. Iya enda nyadi tama ke bilik laban utai nya petang. Manah agi di luar ditu ku iya ga. Sereta iya baru ka megai tumbul pintu tadi api palu padam dia dia ngasai kelengan sepiak kiba iya bisi dipegai orang dalam petang tegayam nya. Chelap jari orang nya ke diwai. Baka ke baru baru megai batu ais. Chelap nyentuk ke tulang kin manzik penyelap jari dipegai orang, ku iya dalam petang nya. Audrey tadi ka luput dia ka kemi ka tebira dia ka nyerauh dia lemi tulang iya perlu teduduk ke diwai. Laban bai kelalu takut nadai nemu ngaga nama-nama agi utai jari nya mungkang megai anak ngelepas ke iya. Iya mega ngangau ke Mary sepiak nya nyawa anak dapat kelalu lemi takut. Dinga Audrey orang bela begau laban api ke padam ke diwai. Semua bala sida ke tingkat satu, tingkat dua, tingkat tiga bela pansut megang ari bilik begau tachuh ba koridor nyedia. Sereta orang nya begau pansut tadi dia meh api pan lalu betul bendar idup baru ga api nya tadi. Au tengkelap enda lama ga api nya. Nyangka nya sida ba tingkat satu din ke bisi ngimbai main suis nya tadi. Ngidup ke iya baru, ngeju ke pelak nya suis nya ke atas tu ai. Sereta api nya idup. Audrey merening ke sepiak kiba. Iya nadai meda utai nya agi. Tang bekau jari, bekau asai chelap nya meruan agi chelap jari iya. Merening Mary. Nama pengawa diduduk dia Audrey? Ku Mary. Nya deh baru Audrey tu sedar. Emm nadai. Engka tapi tu agi lama bedau idup. Duduk nyuna enda nakal bediri. Nyuna nakal bediri lelak bai main tadi. Ko Audrey ngelimpangka jaku iya. Mas nya tama ke bilik agi. Anang ba luar ditu memalam enda manah. Ko Mary ke diwai. Mary perlu tama orang bukai tama magang Audrey perlu tama ke bilik iya. Macam ku tai ngachau ne wai. Kada nindu antu ke ngangau ke ba tangga tadi ui jauh ke kitai nemu. Oh siang hari denya hari siti baka ngelama tu meh gawa meh sida iya tadi. Lebuh sida iya makai ba kantin nya Audrey nya cherita. Lebuh maya black out malam tadi aku ngasai ke bisi jari orang megai lengan aku. Sepiak kiba chelap jari orang nya. Sekali lebuh maya api idup nadai ga aku meda orang tang aku sigi bisi ngasai ku orang megai jari aku. Pia ka Audrey ke diwai nusi lebuh maya sida ke makai. Bala bukai tadi nemu laban nemu endur sigi berantu tang orang nya ngenakut ke iya. Tunik orang menya tadi uhh ni kitai nemu engka antu nya takut lebuh maya petang tekayam. Nya ngimbai di ku orang nunik iya ke diwai. Nemu takut ka antu. Kitai ngelengka kena lama cherita sida Audrey tu tadi. Bisi deh siku orang ke endang lama udah diau dia. Orang nya gawa dia lebih sepuluh taun. Tuai enda intu tuai, kira tuai meh. Au sapa iya nya bakih sida iya kaban meh kaban tadi ke benama Angelina. Nyadi Angelina tu tadi lama udah gawa ba sepital nya wai sepuluh taun sigi diau dia. Sema ku jaku pait manis diau ba dia dasai temu iya magang magang. Nyadi Angelina tu tadi diau ba tingkat pemadu baruh. Ko cherita ke dek wai Angelina tu tadi lebuh maya sida Audrey, Mary sida. Nanti macam meh sida kiak tadi nemuai tauka meda bilik Angelina nya tadi nya sida iya tekenyit ke diwai. Bilik Angelina nya penuh enggau tanda salib. Ba jenila bisi, ba pintu bisi, ba dinding bisi, pintu bilik mandi bisi, ba dapur bisi, bisi magang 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 penuh enggau tanda salib. Ukai tanda ukai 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 tanda regang ke marik tu ukai. Ukai gantung ukai. Ukai ne bisi tanda salib ke ulih beli kitai ke RM5 berapa RM10 nya gantung kan. Ukai nya iya. Tanda salib tu diukir orang ngena lilin ba dinding. Ambi di lilin di nya ukir dia ba dinding di tanda salib ke nya nya penuh tanda salib kiba kin kitu bisi kin kitu kin kitu bisi magang magang tanda salib ba dalam bilik Angelina nya. Ko Angelina. Iya udah kala nguji ngikis tanda salib ke ba dinding nya tang enda ulih lenyau ngai lenyau, ku Angelina. Kikis iya amai amai lenyau sehari tu. Pegila lekat baru bisi tulis orang baka ke bisi durik orang baru ngena lilin. La nya punya pengujung ngai iya kiruh agi ni ku iya bedinding dia ku iya. Nyadi ku Angelina. 10 taun suba keterubah kali iya datai kitu, semua hostel satu, dua, tiga penuh orang, ku iya. Penuh. Nyadi iya tu maya nya rebak nya iya masuk kia. Maya iya masuk kia tadi mina bisi siti aja bilik kusung tingkat satu di ujung sekali. So Angelina tu macam pelik meh nya tadi. Uhh sedangkan mayuh mayuh bilik nambah bilik nya ngagai orang diau nya. Kali puan sida iya ngasuh iya diau dia. Lebuh maya nukang ke pintu, Angelina empu tekenyit meda bilik nya penuh ditanda salib ukir ngena lilin nya. Paduhal ne tadi sebedau Angelina diau dia bisi orang ke dulu agi diau biak dia nya orang ke ngaga pengawa nya ngukir nya. Kitai enda nemu nama ke bai ngukir engka kena kachau antu engka bisi semayang kini nya. Ukai digaga Angelina empu tang iya diau dia sigi udah bisi utai nya. Tang penyelai iya ko Angelina ninting kali iya nadai pengawa iya ngikis nya laban iya takut meda nya geli meda nya. Amai ba pintu amai dah lenyau magang-magang tang dani di pagi pegila utai nya dia penuh baru mega. Nya iya madah tetat ka aja meh ko iya. Betul bendar Angelina tu tisi. Nyadi ba tisi dinding nya bisi siti jenila. Au dua jenila iya laban iya ke tisi. Nyadi ngurang siti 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 ba ujung bilik mega-mega jenila orang. Nyadi nya tu laban iya ke tisi dinding enggau belakang jenila iya. Ba jenila dinding tisi nya tadi enti dinukang ke jenila nya betul bendar. Jenila nya tadi betunga enggau siti pun kayu ke besai. Tang iya ukai pun kara, besai pun kayu nya tinggi. Enda agi nemu pun ke nama nya. Ukai aja pun kara ku iya. Nyadi ke tu. Ko Angelina ba ketu. Suba ku iya. Taun keterubah iya diau ba dia suba. Bisi siti kes sida iya ka amai nyadi ka amai kena kachau laban bisi deh orang indu tu tadi nemu nyaru diri nyadi Angelina nya. Pejalai sebaka, mesai tubuh sama, mua sama. Tang enti ditanya enggai nyaut enggai merening ti. Bejalai meh. Kangau ku tang iya dulu-dulu orang beramai ah. Angelina, Angel kurang kini dik kurang malik enda nyaut enda tak bejalai. Bejalai da nya masuk ke bilik Angelina kia. Orang empu meda nya maya nya Angelina bisi dia masa nya. Setaun takah udah iya kerja ba dia iya diau dia. Kadang-kadang tadi beketu orang bisi meda Angelina tu tadi niki tangga ngagai tingkat tiga. Tanya orang da nya ari siti ari siti tanya orang. Nama pengawa dek tingkat tiga kemari Nyelina ku orang. Nadai enggi tingkat tiga ku tu. Da baruh dia aku tinduk aku ku ku iya. Tang orang meda iya niki tingkat tiga kin nya meh tadi. Selalu sida iya meda antu nyaru diri nyadi Angelina nya. Tang enda ngachau. Mina ngayan kediri aja tang nya meh nama meh kebuah ngai enda baka mua Angelina baka nya. Ko jerita beketu. Group sida itu tadi pulai main main badminton. Laban ke sida iya sip pagi duai lemai nadai pengawa. Sida iya main badminton ari pukul empat sampai pukul enam. Pulai deriba ari endur main tadi ngagai hostel kia bisi setengah jam. Nyu pukul enam setengah bu datai betuchi semua baru sida iya niki ngagi pulai ngagai hostel, hostel diri empu. Maya sida iya ke pulai nya tadi nya sida iya meda. Bisi siku indu duduk benung melakang ke sida iya. Duduk benung duduk tang ukai duduk mamai duduk bejagang. Duduk mencangkung munyi ku Melayu. Benung makai utai. Enda nemu utai nama, enda nemu utai nama. Diperati sida iya amai tenggau sida iya ngena lampu pichit ari belakang ambis sekali tuchi sekali baka Angelina nya. Nya baru sida iya pechaya. Maya nya Angelina tu bisi enggau sida iya dia. Sama enggau meda indu nya tadi mas tapi tapi maya nya sida iya meda ari belakang sigi Angelina. Sigi iya benung duduk jejagang benung makai utai enda nemu makai nama ka makai enda nemu tapi betunga belakang. Nya baru sida iya nemu. Ngelama tu ke dipeda kumbai da Angelina ukai Angelina nemu nya indu antu nyaru diri baka mua Angelina. Nah nya nama sida perlu pepar ngelari kediri kadi. Begau da sida nya tadi nya ke datai sekuriti ke iya. Lebuh meh sekuriti datai ke iya nadai meda utai ga dia tadi kusung nadai utai nadai orang ke nya. Au. Angelina tu mega baka tu. Ba dalam bilik iya ke mayuh ukir tanda salib nya, bisi siti malam ku iya. Kitai nemu orang indu mama sebedau tinduk nganta aaa baka nya tadi. Au iya nyugu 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 buk. Nyadi maya nya Angelina tu gaga ke buk iya udah guntin. Buk iya panjai naka punggung, guntin iya naka berang aja naka tanan bau itu tu ai. Gaga iya nyugu buk nyugu nyugu sambil iya belagu nunga cheremin malam buta tadi wai. Tanda mukai mukai lebuh iya ke nyugu buk tengah malam buta dia meh iya tang meda buk iya lalu berubah panjai sepanjai panjai sepanjai panjai sepanjai. Tang meh penyelai iya buk iya nya tadi ukai rata nyu begelung nyu gerusa nyu geretang. Iya pan lalu nyerarat nyerauh ke diri wai. Laban buk iya tadi pandak. Bekeni nemu panjai baru sereta iya angkat nyerauh nyerarat angkat ari bangku ari bangku endur cheremin nganta tadi dia iya malik baru ngagai cheremin enda gebuk iya panjai pandak gebuk iya eh ku iya tapi iya memang sigi meda buk iya nemu panjai kediri empu nambah sejengkal ku iya. Au. Nusi meyang agi bala bakih iya lebuh maya sida makai tengah hari tang orang bela enda memunyi. Bela enda nemu laban ke sigi sama-sama serebak dia nadai nemu nama utai ulu ili nyadi sebedau sida ke pindah ke iya. Ke nya ke nya tadi ngan nyadi tusi ngapa ke nya ku iya. Udah nya tadi nyu betaun-taun-taun sida iya diau dia tadi bisi siti malam. Baka tu sida iya tu ukai enda selalu ti udah pulai gawa nyadi mandi dulu. Agi kitai pansut makai, ku sida iya. Bejanji pukul berapa? Janji betemu ba parking kerita pukul tujuh ke nya. Au. Sebedau sida iya ngagi parking kerita kin, sida iya beranti ba baruh dia dulu. Beranti dia magang-magang sapa ka enggau baru sida iya bejalai seretai ngagi parking kerita kin ba ke nya. Nyadi mandi meh, udah mandi penama semua pukul tujuh bejanji ka berangkat. Anti bedau ga Angelina tu datai. Anti bedau ga Angelina tu datai ke dih wai. Ooh jam tu nyudah lebih sepuluh minit tu kini ke tunga Angelina kada ke ingat kitai tukar makai. Aram kitai ngangau ke akin ko bala bakih iya ke dih wai. Nyadi Angelina tu tadi ukai rebak sida aaa Audrey tu dulu agi gawa dia. Tang agi gawa dia lebuh maya Audrey sida Mary kereja dia. Udah gawa, sigi agi gawa dia. Veteran tu ai. Nyau meh sida iya madah ngan Angelina kin ke diwai laban ke pintu eh bilik iya dujung din tadi wai sida iya beranti ba tulak tangga ditu. Datai sida iya ba mua pintu Angelina, ketuk dia. Bisi dia deh Angelina. Ku bakih iya. Nadai ga nyaut. Ketuk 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 iya baru. Oh Angelina. Bisi dia dek. Ku iya. Oh udah nya tadi ninga iya enda nyaut nguji ka muka ke pintu. Pegai iya tumbul pintu nya tadi bakih iya. Juk iya. Eh kunchi. Ku iya. Nai. Engka iya udah bejalai kini. Tauka iya udah tinduk nya enda ninga kitai ngangau. Ku bala bakih iya. Eh nibuh nganti meh nya nadai tekeda enti aram makai kitai, ku bala bakih iya. Benung deh bala bakih iya ka nguyang nya baru sida iya bisi ninga Angelina madah nyaut ari dalam bilik nyin. Bisi bisi masuk meh tama dulu pia ku Angelina wai. Oh bisi iya dia tadi. Aram kitai tama ku bakih iya. Pintu ke dikunchi nya tadi tak tiba-tiba tak ulih tebuka. Nyi pusin ditumbul juk dalam ulih tebuka. Sereta iya muka pintu nya tadi sida iya. Dia sida iya meda utai dalam nya petang. Edwin Kena. Bilik dapur petang pangking petang bilik besai mega petang nadai dipasang lampu. Hei, ku bakih iya. Ni Angelina tu deh. Ku bakih iya. Nama pin nama bilik tu nyepetan tegayam. Ku bakih iya ke deh wai. Enda nemu. Tak nyawa iya ngangau kitai ngasuh kitai tama tadi. Enda patut ke nundi kitai. Ku bakih ke bukai. Ni deh Angelina bisi dia deh. Ti bisi dia pansut deh diatu. Nama bilik ditu nya petang tegayam. Pia ku bakih iya. Nadai ga Angelina tu nyaut. Nyadi bisi siku bakih nya tadi masang lampu giga iya suis ba mua pintu. Pasang iya lampu. Sereta iya masang lampu. Dia deh sida iya meda dalam bilik nya tadi. Terang ba dinding nya. Tanda salib nya ke diwai baka ke bisi api. Sida iya palu tekenyit tebamba nemu nya Angelina nadai dalam bilik nya. Sapa ke ngangau tadi deh nya. Utai ba dinding ke dikeri nya bekecheli lilin ke tanda salib nya terang. Sida pan lalu separ lari mansut kediri lalu nyau pulai ke parking kerita kin ke diwai. Pintu nya tadi enda dikunchi. Kaban iya ke dudi madah baka tu. Lebuh maya sida ke lari tadi laban iya ke dudi iya bisi ninga pintu Angelina nya tetutup kediri empu baka tikup ke orang ari luar. Baka tikup ke orang ari dalam ingar bunyi nya didinga iya. Tangai malik laban sigi takut. Datai sida ba parking kerita din nyu bekesengah bala bukai sida tadi baka gagai antu nyu lelak nyu ka luput ngenuduk kediri. Nemu kita Angelina ke digiga sida iya nya tadi. Ari tadi degi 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 nganti sida iya ba parking kerita dia. Laban nama? Laban sida iya bejanji laban malam nya kemari udah ngena kereta siku, malam tu makai pansut ngena kereta Angelina. Baka nya ke nya tadi. Malam pegila pansut baru ngena kereta bakih siku da agi baka nya. Angelina ke nganti sida iya nya tadi keduai ooh sepa jaga mengidup kereta ngangat kereta sema ku jaku ambi ke datai sida lalu mupuk. Sida iya bela tebamba magang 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 magang. Tekenyit melut mata meda Angelina nya nyu degi-degi ba mua sida iya dia. Nama kita ngelama nya. Tadi kitai janji pukul tujuh, diatu udah tujuh setengah. Hari ni penatai kita tu nama kita tu nyu lelak magang-magang? Ku Angelina ke diwai. Sida iya siku pangai nyaut. Enda nemu ka nyaut nama agi takut kelalu takut. Nai. Bukan antu dah nya Angelina. Ko bala baki aya ke dek wai. Antu? Nadai ku tu nemu antu Iban mensia ku tu. Ku iya ke dek wai. Ih lapa kita ngumbai ku tu antu. Ku iya. Angkat te bakih siku. Baru madah. Kami tu tadi nganti di ba tangga din. Enda nemu dik ke dulu ari kami nganti ba kerita. Meda di enda datai datai datai. Nya meh kami tu lalu ngabas dik kin. Sereta kami datai ba pintu dik tadi kami ngangau ke dik. Nadai nyaut. Kangau nadai nyaut. Pintu dik tekunchi. Benung kami deka nyingkang pulai nya meh kami ninga. Ninga nyawa dik ngangau ngasuh kami tama. Sekali benung kami nukang pintu deh, pintu deh enda kunchi. Sereta kami datai ke bilik deh kia, petai petang tegayam idup kami lampu nya meh kami meda. Utai ke ba dalam bilik nya nyu bekecheli tanah salib ke diukir ngena lilin nya tadi. Nya baru kami nemu di nadai ba bilik nya tang sapa ke ngangau ke kami ngasuh kami masuk tadi deh. Nya nya ku aku tu tadi dik nadai dia tang bisi nyawa orang ngangau ngasuh dik tama masuk ke iya. Nya. Angelina ngai memunyi. Pia iya ke ninga orang bejaku iya pun mega takut mega iya mega pucat gamal iya. Antu meh nya tadi enti ukai nyadi ku bala bakih ke bukai ga nyaut iya. Eh udah nya aram tama kereta magang kitai eh kelaun makai lagi ba kedai makai lagi baru kitai becerita berandau baru. Pia ko Angelina tama sida iya kereta kin au. Au kitai ngelengka ke cerita sida iya. Nyadi ba ditu aku deka ngenang siti cerita bekaul enggau utai ke nyadi ba hostel nya. Ko Audrey tu tadi. Laban iya ke bekaban enggau Angelina nya tadi ke duai, iya mega bekaban enggau Puan Seraya orang sigi lama diau dia. Puan iya nya tadi sepuluh taun mega udah diau ba hostel nya kereja ba dia. Au bisi rumah, bisi meli rumah tang iya diau ba rumah diri empu laban jauh. Enti ujung minggu baru pulai ke rumah, maya hari gawa pulai dia baka nya ke nya tadi ti meh cuti baru pulai ke rumah ambi enda jauh pejalai tambah mega jalai gym, ku iya. Ko puan iya madah baka tu. Sebedau Angelina nya diau ba bilik nya, bisi siku indu diau ba dia. Indu nya baru kereja baka kita tu baru gawa. Agi dara bedau kawin. Tang indu tu iya bisi pangan. Lelaki ari luar enda nemu sapa meh. Nyu bepangan meh seduai ne tadi besulu ba ambai lalai au enda mukai-mukai indu nya tadi lalu ngandung. Sereta iya ngandung dia iya madah ngagai laki nya iya ngandung. Iya ka ngasuh laki nya betanggungjawab kawin mereti ne tadi mai iya jadi mai kawin ambi ke bisi apai empu anak baka nya. Tang lelaki nya. Nyentuk ke sehari tu enda temu rita kini penunga agi. Pengudah indu nya madah jempu ngandung agi iya, iya pan lalu lesap enda temu kini penunga agi. Reti iya tadi laki nya enggai tanggungjawab baka nya. Nyau iya ngagi dutur, dia iya madah ngagai dutur iya ka muai perut eh anak lem perut nya tang dutur madah enggai. Enti nadai laki tupi aja ku dutur anang muai iya. Au pulai meh ke bilik endur Angelina ke diau diatu nya. Munyi ku jaku kemaya hari diatu ke diwai. Stress tudah tuai. Iya ga baru gawa, iya ga agi dara. Enti apai indai iya nemu orang rumah panjai nemu tentu iya malu ngandung ngampang nadai apai anak ne tadi ke nya ke nya tadi. Nyadi enti diingat ba sepiak rumah pengujung bilik Angelina nya bisi pun kayu besai nya. Ok pun kayu nya bisi utai. Kitai indu enti kitai benung ngandung tubuh kitai mansik disium antu tubuh kitai berungut baka nya. Antu ke bisi ba pun kayu ke tinggi ke besai nya tadi nya ke ngachau indu nya ke ngandung tadi ke diwai laban iya nyium ba tubuh nya nyebur ngut. Nyo kena rasuk mia nya. Aku tu suba kami sida Angelina tu suba puah ngemai betangkap ke nya pama udah ka ke deh. Pansut ari ujung bilik lalu belawa sebelah tengah laman nya lalu belawa ngi sepital kin lalu belawa ngelingi pun kayu ke besai nya. Kami tu betangkap nya ke bida sekuriti tu ampit aku tu enggau. Enti udah ngila diri. Bisi siti malam iya tinduk. Dani pagi iya enda kereja giga kami nama kebuah enda kereja nemu nya tebuka pintu ujung bilik iya. Iya nya tadi giga kami tinduk ba baruh pun kayu ke besai nya. Maya nya sigi udah ridi-ridi perut iya. Iya nya tadi engka nya kelalu stress. Tambah mega iya semayang. Semayang inya tadi engka semayang inya enda ngasi ba iya meh nya tadi ku cherita. Nya meh iya tadi ambi kena iya ngasi nguat ke agi ukir magang-magang dinding tanda salib awak ke enti antu nya tama takut tanda salib nya. Pia ku iya nya tadi reti iya. Tang nama daya tenda mukai-mukai. Malam siti kami begaum. Patut iya sehari nya iya nadai kereja. Pagi nya maya kami ngabas iya kia iya madah iya sakit. Enda ulih kereja pedih pala ku iya au ko kami anjung ke uhh ubat anjung pemakai lemai nya iya ditemu tauka malam nya iya ditemu semua kami tadi mati ngantung diri ba tengah-tengah bilik iya nya dia. Nya baka nya. Maya kami ke nemu iya mati laban kami tu ka mai iya keluar makai. Nya nya tadi betul bendar pintu iya enda dikunchi. Maya kami ke muka ke iya, iya sigi nadai seput agi. Nan sigi dah nyelar dilah mata melut. Tang perut iya nya maya nya sigi udah enam bulan. Ke nya. Berengkah ari nya nyentuk ke diatu hostel kitai tu. Remban berantu dikachau utai. Aku sigi ngagai madahka kita ti kita keterubah masuk kitu. Ngagai kita takut diau ba ditu tang enti aku madah tumu takut kita lagi dini kita ka diau. Anang agi kitai tu sama-sama orang datai jauh. Nya meh kebuah kita meda tanda salib ke ukir ngena lilin ke dinding tadi beperechi au beapi-api terang tadi engka nya sampi indu ke mati ngandung nya ngasi baka nya. Tang ko Angelina, sekumbang iya diau dia, keru semengat. Enti iya diau dia nadai utai ngachau. Enti iya nadai ba dia baru orang selalu ninga utai. Au baka kita empai lama nya nama kita madah kita bisi ninga nyawa Angelina ngangau bilik. Sekali kita tama bilik nadai Angelina dia nemu te Angelina nganti kita ba kerita. Kenya meh. Enti Angelina dia nadai utai ngachau, manah agi indu nya enda ngachau iya. Nyadi aku minta udah tu enti bisi orang baru tama diau ba ditu, kitai bela sama anang betusi ke utai macam-macam. Enggai ke sida takut kasih ke sida iya. Awak sida empu ngasai meh nya baka kitai. Udah lama-lama teleba nemu kitai. Nya kita empu ngasai nya. Udah kita nyu lama kachau tai nya nadai kita ibuh kita nya agi enda. Baka nya nya tadi kita nyu nyu bansu. Kita nyu bansu kachau tai nya tetiap malam ngagai kita ibuh ke iya. Ke nya iya. Eeh orang ke ngachau kita baru datai diau ditu nya kira ke meri tanda bekelala meh nya tadi. Ba hostel tu agi baru-baru indu nya mati suba ngerau amai ku cherita. Aku laban ke selalu pulai malam. Puh meda ke terebai sebelah puchuk kayu nyin. Puh meda iya bediri ba puchuk perabung kitai tu sigi suah. Kadang-kadang meda ne tadi ba mua tangga baka nya. Iya ke agi mula-mula iya ke agi keterubah suba agi takut aku. Tang nyu tiap hari tiap malam meda nyu nadai ati takut agi laban nemu nya iya laban nemu ke tu. Iya enda ngachau ngemedis kitai enda ngawa. Iya manah iya ka begulai bekaban enggau kitai. Ti iya ngemedis, iya ngachau, nya baru tau chara bukai kena muru iya. Baka nya ko puan sida iya. Madah ngagi Angelina, madah ngagi Audrey, madah ngagi Mary, madah ngagi semua dia meh. Nyu jenuh manah meh sida iya becherita dia tadi ke dek wai enda nemu hari udah malam. Tiga taun udah takah utai nya nyadi. Angelina pinchin iya. Badu gawa ba dia pinchin. Kenya. Seminggu da nya bisi siku indu datai, indu baru. Indu baru tu tadi datai kia nadai chabu undi laban nengka ke siku aja. Nyadi iya diasuh puan tu tadi diau ba bilik Angelina di ujung din. Iya nya tadi diau din laban semua bilik penuh magang-magang satu tingkat dua tingkat tiga. Iya diau din asuh orang tadi. Ko cherita ka tetakut mih awai ku iya laban bilik nya seram ku iya. Uhh tambah mega tanda salib nya puh mai dipeda iya. Nyu bisi ba dinding magang-magang nyu ngan nyadi ngelari ke mata agi ko indu nya nusi. Dia deh maya malam lebuh maya sida ke tinduk ke dek wai dia meh sida sehostel nya tingkat satu tingkat dua tingkat tiga tak begau. Begau nama indu ke baru datai ke diau ba bilik Angelina nya kena rasuk. Nyerauh. Belanda kiba mangka kediri ke ti. Sida bepasung ke indu nya tadi malam nya. Betul bendar malam nya bulan kembung di langit mingkai. Nya. Cerita kitai lengka aku naka tu abis naka tu. Okey. Nibuh aku neruska agi au kita nemu baka ni ku pengujung iya au. Tambah mega laban dia orang baru. Enti lama lama diau dia nemu iya ila au baka nya lama lama betukar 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 baka nya lama lama okay. Nyadi cerita kitai abis naka tu lengka ka aku ba ditu. Cerita hospital kitai ambis anak nanya agi nadai betampung okay. Enda ngawa pagila lusa aku bekunsi enggau kitai cerita ke bukai anti ja. Nama cerita pansut tu udah tu ok. Nyajar aku nya benyar Pengulibau bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Terima kasih semua udah mending sampai ambis. Siga sebat selalu. Always support this channel. Bye bye semua ya.